Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri isus. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Tinga ti aldawa po iti Miyerkules 30 ti mabilang iti bulan ti Nobyembre tunubigat Disyembre gagayem ken kabsat Bonifacio Day iti daytoy nga aldaw piyesta opisyal gagayem ken kabsat. Okay, idano na po ti NR Online ti sabali man na parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dati apo di pagayam yon ni Robert de la Cruz, kadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin. Para ka di damdamag ngayon kami dasar, intay pagsasaritaan ken pagsisinukatan manen iti kapanpanunutan agagayem ken kamsat. Umuna po nga idasar minto deti nangato nga presyo ti sibuyas. Lading iti kapo, adda ko mati makainuman tayo diti probinsya te nga Ilocos Norte. Inlay na po iti panagpatanor ti sibuyas, kadalasuna ngem biglaan na po nga deti emergency na gagayem ken kamsat. Iti sabaling bangir papagayam adda ti 5.2 nga milyon nga kas gagayem ka 5.2 billion kas nga ayuda kadagiti 10.8 milyon nga marigrigat maiparwar apod daytoy nga pundo. Iti sabali nga bangir mamimpinsan to na po nga panakaipawil ti panaglakoy ti firecrackers pyrotechnics matratar ijay kongreso gagayem ken kaabsat. So iti sabalin pa nga damdamag siya mapula porsyento kano po kada tayo nga Pilipino ti mabalin nga maakaran lapta iti COVID gagayem ken kaabsat. Gakat apo nga mangipursigi iti religious freedom sabali pa apo nga matratar ijay kongreso. Dagitoy ken sabsabali pa ti may danong kada kayo ti lasud ti may isang oras sa panakaidanon ti programa ti Damdamag ni Berto. Kasangwanan na pong interrogyan agyaman tayo kada sumaganad ti TMT Construction Company nga masarakan na po iti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City. Babaen ken ni Honorable Telwin Tapawan kameng ti konseho ti Iling Marcos. Ni Ma'am Erlinda Ferminhu, dito barangay Naglikuan, Pasukin, Ilocos Norte. Mr. Loreto Tamayo, itiway Paho, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, itiwayan ay Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Nada dito Marikliknayo, ketyo apong ikonsultar, sindadaan ni Dr. Alan Taylan, manipo dito St. Camillus de Lelis General Hospital. Nga masarakan na po iti number 121 Z Flores Street, Lawag City. Ti Pugadlawin Car Bus Aircon Service nga masarakan na po iti Balintawak Street babaeng ken ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pay kada Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap iri Iba Beach, Hawaii. Ken kastapay, thank you very much ken ni Mr. Henry Afaga iti Pennsylvania, Estados Unidos. Ni Mrs. Lydia Raquel ken Gigi Raquel Turner manipo na po iti Maui, Hawaii. Ni Vice Mayor Honorable Napoleon Hernando iti Ili San Nicolas. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda para iti di kalidad a kagamitan, ken empleyado para iti serbisyo nga ipayda. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kariripat patigapi musay, manipod kababaan hingga ti kangato na kalidad, pada-pada may hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services.
Mabalinda pa yung mapanyawid digiti minatayo iti sa Bali Alugan. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy iti National Highway Barangay 32 Puropor Bacara Ilocos Norte ken Barangay 3 Abaca Bangi Ilocos Norte. Adaan dati telephone number 09 Karigi di kalidad ang kagamitan 8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoy ang tinurore di kiti agisem karididaan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijayadan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipod kadaanan aging ganay ti kamodeluan na lugan inda atensyonan. Narud kakailan padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat ti kangato na pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagong mo ti magagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki kan babae pakiramanan di ginubing ka nagtutubo dahito titurungin. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito yung imported nga RTWs kasti pantalon para lalaki kan babae. Shorts, t-shirts kan blouses. Ado kay pagpilyan yung gowns sa babae kasta meten di ladies sandals kan sapatos. Adanda pa kariri cosmetic products or jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, doon na palabas ang 10 minutos kalpasan. Ti oras tayong alas 12 kakailan. Namnamayan na po dito taga Department of Agriculture nga ti panagani iti sibuyas. Wano panagani harvest ti sibuyas. Iti masungad niya Disyembre apo iti mangpaado ti supply iti pagilyan. Dito iket gapo iti nangato nga presyo ti sibuyas iti agdama. Amuyo kadi nga almost 300 iti kada kilo ti sibuyas gagiyem kayong kaamsat. Según kini Assistant Secretary Christine Evangelista, ada di sumagmano nga manalon nga nang kumpirmar iti panaggani da po panagharvest da iti masungad nga bulan. So digiti gagiyem kay kamsat digiti met sa Bali addamet ti mangibaga kano apo ti second week ti December ada pa digiti mangibaga iti last week of December. So iti deto gapo iti deto kitkitaen da kasano apo ti kadadakkel digiti bulyom no kaado ti maharvest tapno ti kasta makatulong para iti agkurkurang supply.
nakasagana nga bigbigen ti Department of Agriculture ti onion supply inventory iti deti nga lawas gapu iti panagnato ti presyo ti sibuyas kanini paggatangan nyo mababuten na iti 3 pesos iti kada kilo gagayem kay kamsat may isagot di kita manalon namnamayon da pa nga iti umadanin nga panakaani wano panag-harvest di iti manalon ket daytoy iti mang tulong iti panaggado apo ti supply tapno ti kasta adda makaumanay apo base apo iti demand digiti ay consumers gigiyem ken kamsat kabayatan na inlawlawag ti Assistant Secretary Evangelista nga makagatang metket di consumers tinalakang nalabaga sibuyas kadagiti kadiwa ti Kadiwa Market ti Department of Agriculture ada ti umababod lang po ti 280 ti presyo idinto nga diti sabsabali ket magatang iti 300 pesos amuyo deti ti maysa kadagiti problema pagka planting season ore anang produkto tayo di pagtatalunan no planting season nangina kasi awan pa awan DJ supply gagiyim ken kamsat nangina ti anyaman nya produkto di pagtatalunan. Ngem into no panag-harvest, panagani nga kunatayo ti Ilocano, gagiyim ken kamsat bigla apo nga bumulusok agpababa ti presyo gagiyim ken kamsat. Pagarigan nyo apo ti mais, irik, amin nga aday ti biang ti beneg ti agrikultura gagayim kay kabsat. So agdadasudas to amin di kita nga klase apo iti deta nga klase ti produkto nga mangitunda apo iti nangato nga supply ket ditoy gagayim ken kabsat nga nababa iti nababanto apo iti presyo gagayim ken kabsat so kadagitoy nangina almost 300 or umabot ti 300 nga pisos ti kada kilo deti nga produkto sibuyas may sa ti sibuyas gagayem ken kakabsat kadagitay masipsiputan nga produkto nga digitoy ket maipuspuslit maiserserrek apo ditoy pagilyantay nga Pilipinas gapu iti kangato ti demand ti sibuyas kamu man no apeng nagado apo ti maproblemaan iti nangato nga presyo ti sibuyas ket hamet nga diti pangkonsumo everyday angem amuyo amin adu digitay restaurant, hotels, to include uray ti uneg ti pagtaengan, masapul lahat ti sibuyas gagiyem kay kamsat so napintas ko madetoy apo nga nga produkto o napintas detoy nga ti biang di ti manalon ti sibuyas gagiyem kay kamsat gaputa nangina no ti kastoy apo jaka mo no mabalin niya staken iti how many months di sibuyas ngem di kita makikita nga mula tayo dito nga sibuyas di white onions gagayim kamsat alisto nga malungsot di jay hang nga kasla ka dito red onions wenno nalabaga sibuyas nga bulan-bulan ti palabsem gagayim ken kamsat di ako kada kitay chef wenno di kitay kusinero aglutluto no mabalin nga isubstitute ti lasuna iti sibuyas ngem halos magkasabay deti lasuna ken detoy sibuyas gagiyem ken kamsat isu nga pati siguro lasuna gagiyem ken kamsat medyo na dati na kinasarsaritak datay may panggip ti lasuna apo ket kunana 200 met di per kilo nugatangem deti may imulang no digiti makagatang dati 180 gagiyem ken kamsat. Ang problema dito lasuna ngamin na kaslamit la ka dito bawang tayo, dito bawang Iloko, narigat nga ukisan, babasit di ngipen na. Gayon din yung lasuna, gagiyem keng kamsat. So no makikita tayo, di kita chef, di kita glutluto, adda nga makita tayo nga usarenda DJ sibuyas compare ken ni lasuna gagayem ken kamsat gaputa dito adot agmulmula apo iti lasuna gagayem ken kamsat parang pwede rin na i-substitute di ba awan sibuyas lasuna na lang kunada gagayem adado pwede iti mayat gayti fresh nga lasuna kaysa sibuyas
kakabsat ken gagayem. So possible sumursurot apo ti presyo dito nga produkto gaputan ng inamet dito lasuna iti agdama nga iti agdama ngamin dito ket dito planting season ada dito dadakkelen I think ada 45 days nga lasuna nga imulmula dito manalon iri kabukbukudan tayo nga lugar kakabsat ken gagayem. So dito nga sitwasyon kastamit apo di sitwasyon di sabsabali pa nga produkto nga maimula apo iti pagtatalunan no kakisang na especially planting season nangina ngem into agdadasudas damanen umadumanen nga deti apo di imagination tibiyang ti Department of Agriculture patapataenda nga lumakanto ti sibuyas kada iti umuna nga lawas ti Disyembre gaput addan di kiti nangikonfirma nga manalon agmulmula ti sibuyas nga agapit dan iti umuna may ikatlo abulan may ikatlo alawas ti bulan ti Disyembre gagayem ken kamsat. So agar ari lat dito apo dito kung kunate law of supply and demand kakabsat ken gagayem. So sapay apo ta maisurot dito produkto tay dito lasuna tapnon dihas na makaabrot dito manalon gapot ado dito agkunanga ure ti panagmulat ti bawang, panagmulat ti lasuna, parang marigatan da nga kumita wenno gumanansya gapo iti kada kangina apo met digiti agricultural inputs nga mausar apo iti panagmula kada dito nga produkto kakabsat ken gagayem. Ada iti utop one town one product ngem hamumit mabaling hangkay agbulmulat pagay dakam ti agmulat pagay kuno ngarod ket isut kaadut danom di planting season hangkay agmulmulat sibuyas dakam ti agmulat babalin gigiyem kabsat dakay dita ti bawang dakam dito ti sibuyas ngem ti mapaspasamak ngamin no ana di tiyempo nga mabalin niya imula agdigeddan apo di manalon niya agmula ket mapanawan digiti sa baling nga klase ti mula iti pagtatalunan gagayem kay kabsat isu nga agdasudas agngato apo di supply nga mangitundan ko iti bagsak presyo kadigitay produkto apo nga inani digiti manalon wenno inapit digiti manalon kakabsat ken gagayem so diya kamo anat nang pasama ken apo kariti nga programa ti gobyerno especially ti Department of Agriculture nga diti one town one product angin hamo may suro di man nalon iso ti makita da nga in demand iso ti makita da nga akma iti tiyempo wenno klima iso ti mula da alangang agmula ka ti agraep ka no nalpasen ti rainy season yan dito lugar mo at least ijay Cagayan kadagito agi preparada no agtaltalon da nga buta isu nga rod ti kadda ti tudo kada kwada handa nga makisabay kada tayo nga ti bulan ti Hunyo Mayo agbunubun kan Hunyo Hulyo raep aging gana nga agbermans di met ti panaggaapit tayo dito but in Cagayan ipreparada pa lang apo digiti pag raepanda gaputa isu ti kaadot ti tudo kada ito nga lugar gagayem ken kakabsat. Blue House Presunto Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan ti shower rooms Blue House Presunto iti mismo Akalaya Beach di kay agpangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di nagserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar kada kayo ti Blue House Presunto Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan kami sa Mrs. Rexy Buyat Blue House Presunto Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Presunto Beach Resort pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963-003282 Blue House Presunto Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at
nakatikim ng King Galitos Lechon Products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok, ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo, ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th Street, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Kaya't kuman nga yibkas iti gablaaw ko kada kayo amin nga kailyak iti Ilimi, Abakara, Ilocos Norte iti panangrambak tayo iti panagfiesta tayo itangatawen. Happy Bakbakara Festival to all. Sapay kuma tada ito'y nga pasken ket nakabirbirtod ket ikan na tayo pay iti adupay nga grasya ni Apo Diyos ang marswa. Regards to all, Agbyag Bakara. Okay, tuloy-tuloy. Ada dito reaction sa po may panggipit presyo ti sibuyas talagang nangato kano sobra and deti kano lang atawen nga may experience di Manila tikas deti kangina na deti amo dito probinsya te nga Ilocos Norte padas ti apo ti mangalan to apo iti reaction may panggipit ti nangina nga sibuyas gagiyem ken kaabsat but ti Department of Agriculture pitpiting na apo nga by December first week deti umay nga bulan ti Disyembre into nubigaten na kakabsat keng gigiyem mabalin niya bumabati presyo ti sibuyas gaputa addanton ti agharvest kadagitay nagmula apo iti sibuyas gagiyem ken kakabsat. Okay, tuloy tindi pa nagpipindadamag alas 12:28 na po ti oras tayo iti dito yung ating ti aldaw iti Miyerkules gagiyem ken kakabsat ada po deti gakat matratar apo ijay lower house gagiyem kamsat kuno iti House of Representatives deti ket tapno maliklikan apo ti disgrasya aglalo iti panakasarabo ti baro atawen ipurpursigi ni House Committee on Local Government Chairman ken Valenzuela Representative Rex Gatchalian nga mamimpinsanen nga maipawil iti panaglako apo iti panaglako panagiwaras iti firecrackers wenno anyaman nga pyrotechnic devices gagiyem ken kamsat ni Gatchalian ket nangipila apo iti House Bill number 5910 wenno Firecrackers Prohibition Act nga tapnon ti kasta may patungpal ti total ban kontra ikadigiti paputok ket maiwat maliklikan apo ti related firecracker injuries gagiyem ken kaabsat sigon iti agpampanday linteg no mapasara no madanon ti panakasarabo ti barong atawen adu digiti disgrasya wenno madisgrasya may bilangin digiti ububing agapo iti no saan ket agmalas da apo maputulan ti ramramay da imada ken sabsabali pa nga paset ti bagi nga mapabetakan kadagiti napipigsa nga paputok base apo ti record ti Department of Health nagbalin nga epektibo ti kampanyada kontra ti paputok ngem nakisayan laeng apo digiti disgrasya
binigbig na nga adda digiti ubing kastamet den nataengan digiti agtawin ti 10 ket maysa ngen uri agtawin ti 30 nga digitoy ket kang runaan nga mabikbiktima iti maipawil nga paputok nga kas ti buga, 5-star, piccolo, super bawang, super lulo ken sabsabalipay. Adadamanen nga mas kaamames digitay biktima ti may ibagbaga nga passive spectators wenno bystanders nga digitoy ket agbuybuya dalaeng kadigitay wenno agbuya dalaeng wenno lumabas da kadigitay lugar inlalawag ti agpampanday linteg ani gatsalyan ngano maaramid nga mamimpinsan deto nga linteg ket adda ri exemptions pay laeng nga po kasla kuma kadigitay okasyon nga digitoy ket adda digitay gundaway kasapulan digitay paputok may bilangen ditoy apo digitay korporasyon wenno kumpanya nga rumbeng nga makaala manipod ti special makaala iti special permit manipod di PNP Firearms and Explosive Office gagayem ken kamsat okay no maipawil detoy siguro kasla agbalin nga saan nga kumpleto nga min ti panagsarabo ti baro atawen panakaselebrar ti Pasko no awan ti paputok para kada tayo na kasla nagbalinen nya kaugalyan wenno tradisyon tayo apo di paputok gagayem ken kamsat but adda digitay nasyon nya awan nagpapaputok awan ti mga aramid iti detoy gagayem ken kamsat so nga siguro tiyempunan na amuyo tunggal baro atawen idadak pela iti radyo gagayem ken kamsat agingga na kamti alas 4, alas 2, alas 3 nga coverage gapo apo ti kaadu digitay desgrasya maipanggep iti paputok nakadeploy kami kaditi hospital, Bureau of Fire Protection, Philippine National Police digitay lugar nga ayan digitay mapaputokan nagtaray kami nga mangkita or otherwise your oray may da di hospital babilang apo sabagay adumit ket din ti nagbabaan na di naudi nga tawing ko apo ti radyo na ido nga Christmas ko ti radyo last year gagiyem ken kabsat bimasit mit ket di ngem addalat ta apo digitay grabe so para kanyak okay met siguro nga i-practice tayo na po ti saan niya agpaputok okay dito gakat ni Valenzuela City Representative Rex Gatchalian gagiyem ken kabsat tapno maipawilan iti panaglako iti paputok gagiyem dito House Bill number 5914 Firecrackers Prohibition Act mangipawil total ban dito yan awan niya paputuken dito Batak City I think awan ti agpaputok awan naglako awan mapalubusan niya aglako gagayim ken kaabsat inistudyar ti biyang ti lokal na gobyerno ti syudad ti Batak ti awan agpaputok adda ti ordinansada apo nga mangipawil iti paputok nga mamuk adda digitay reaksyon maysa ka digitay malagip ko nga problema idi nabayagen nya maipurpursigi adun digitay mayat nga mangi-sponsor iti detoy pan nakaipawil nga mamipinsan ti paputok ngem adda digitay reactions negative reactions especially apo dita Bulacan ba yon Bulacan nga pakaramida kadayan digitay pagaramidan ti paputok gagayem ken kamsat rinibo kanu nga tao ti mabalin nga agsaper apo wenno maawanan ti trabaho no mapasardeng apo ti industriya ti paputok gagayem ken kamsat angem no kitaem ngamin DJ kontribusyon na DJ kaado digitay mapasama ka desgrasya gagayem ken kamsat daytan apo nga talaga nga adu digitay umanamong nga mamimpinsanen nga maipawil iti panaglako iti paputok itela na palabas nga lawlawas digitay nauram nga pagaramidan ti paputok amuyo DJ paputok baka ti amuyo ket sadala agaramid no asidig ti Pasko no the whole year round nga preparada apo iti biyang ti paputok gaghiyem ken kabsat agingga nga madanon ti Disyembre nga isunto ti panagiparwarda agilako da so DJ ti pagkunanda nga maawanan ti trabaho ti rinibo nga tattao especially apo digiti taga Bulacan, Bukawe kada kabangibang nga lugar nga ditoy apo ti ayan digiti pagaramidan faktorya iti paputok aside iti disgrasya gagayem ken kabsat dakkel ti agbalin nga negatibo nga epekto ti asok ti paputok gagayem ken kakabsat iti aglawlaw tayo
namin ado na po nga naging interview tayo kanili expert ni Apo Felander Madriaga, kakabsat king gigiem dakkel Apo nga polusyon ti dating na Apo iti biyang ti agangin so with the ground daga nga mabalin nga mapanpay Apo iti underground water. Amo iti pulbura Apo sa bidong deta gagiyem ken kabsat saan niya mabalin adu Apo digiti adu digiti depekto ang ipaay na Apo iti lubong kang runaan na iti aglawlaw daytoy kaadu Apo digiti masinja na paputok tunggal madano na po ti pan nakasarabo ti baro atawen kang runaan na adu met ti nagpapaputoken during Christmas, before Christmas, after Christmas ngem talaga nga ti panagdasudas ti pan nakausar dito nga pyrotechnics wenno digiti paputok no masarabo ti baro atawen no agsina ti daan ken baro nga tawen gagayem ken kaabsat so nga aside kani di disgrasya dakkel pay Apo ti perdisyon nga den na Apo iti aglawlaw pakiramanan pangta iti salunat aglalo digiti ada sakit ti barana ada asmana kada amin kakabsat king gigim adu pa diri agpukaw nga taraken kasla ko man digiti taraken te nga aso wenno makagarot digiti nakagalot abaka tayo gapu iti pannakaringgurda iti paputok gagayem king kabsat suda kayo Apo pabor kay kadi nga mamimpinsanen nga maipawil babaen iti pannakaramid ti linteg ti panakailako wenno pannakausar ti paputok kang runan na iti pannakasarabo ti baro nga tawen kakailan anya ti makunayo medyo saan ka di nga kumpleto ti selebrasyon ti pannakasarabo ti baro atawen aglalo ken Paskwa no awan ti paputok gagayem ken kamsat so kitain tayo Apo no anat agbali nagasat na detoy no mapagbubutusan AJ Lower House babaen Apo iti author when author ti chairman Apo ti Committee on Local Government nga ni Valenzuela Representative Rex Gatchalian anya ti agbali na po nga desisyon digiti ginasgasot nga agpampanday linteg iti House of Representatives no kas pagarigan saan to nga nga sumngay manen ti reaksyon nga mapukawan ti minilyon or rinibribo nga tattao nga agtrabaho kaditi pagaramidan ti paputok no kas pagarigan iwaras deto Apo ket maamuanda tinasao nga gakat ni Representative Rex Gatchalian. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kadi patpatig a pimusay manipod kababaan ng ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay iti sa bali a lugar. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy iti National Highway Barangay 32 Puropor Bacara Ilocos Norte ken Barangay 3 Abaca Bangi Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga paragtutudo, agraira manen ti sakit a dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Ciudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Ora na niyan, nilamok kita, dalatad ta. So, importante, kung nata yun, prevention, Sir Robert. And importante pa,
pabigsahin tayo, ginaturalize tayo, no? 90% met ket di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga, letter tatlo nga B nga kuna tayo mo yan, blood pressure, blood sugar, body weight, no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ay ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tandami dito makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada, nagurigor, ang damit nga makarik natin mali. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tap na mga ipaay karikiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. At dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Yung muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni, isu ti most common kaguan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaeng ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitan tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds kada diti pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan ta adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdalos ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, anadalos alupot. Ti maudi nga tip ket iti ingkay kuma panagpa-check up ti lapayag yu oray maminsan, pero mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear, nose, throat specialist yo tay lapayag tayo ket no ada tinasken nga madalusan wenno nasken nga ramidan na ket ramidan na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantang ting kayo pa nagpa-check up no adaman ti sabali nga malit na nga tay lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagdengig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pammalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait. Nagpintas la unay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So, haan tayo nga mabutong nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo ano digiti advantage na kasi no agdonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses especially tayo kunada cardiovascular illnesses related.
So napintas ti agnunar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket na ikan ti bagi nga nasalun ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam agdunar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Okay, tuloy. Dapat na batbati alas 12:45 ti oras gagiyem ken kabsat medyo isap-sapat tayo apo ti sign off gaputa ada dito importante manen nga lakad mi ken ni Maki gagiyem ken kakabsat tapno ada dapay nga pumintas apo ti panag serbi mi kada kayo irap-rapin mi apo nga trabahuen dagiti mangi-upgrade kada ito'y system tayo apo dito ano tayo programa tayo gagiyem ken kamsat. Okay, pagsasaritaan tayo mamita po dito Bonifacio Day. Hindi pa linagip tayo apo, lagipen tayo iti dating aldaw. Ti may ikasang agasot, 50 ket siyam nga anibersaryo ti panakayanak ni Andres Bonifacio. Gapu iti dito, ada ti panawagan na po ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Kadagiti Pilipino nga tuladen da ti banwar, iti pa nagbalin na nga dutiful and law-abiding nga makipagili. Ginutigot ni Marcos dito sa amin na Pilipino nga agbalinda nga mangbantay iti panakaproteher ti pagilyan manipod iti social ills. Gagayem kay kamsat. Dinayaw ni Marcos ni Bonifacio ken kinunana nga dagiti idea ti banwar ket digitoy ti rason nga nagbalin nga isuna ti heroic ancestor digiti Pilipino gagiyem ken kaabsat so in daulwan ni Marcos ti wreath laying ceremonies ti Andres Bonifacio National Monument di Caloocan City gagiyem ken kaabsat iti dating aldaw ti Miyerkules naggatendar metapo the National Historical Commission of the Philippines Chairman Rene R.S. Calate, the Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro. Naiswat apo ti flag raising kadagiti sumaganad na Andres Bonifacio National Monument Ciudad ti Caloocan, Andres Bonifacio Monument Tutuban Manila, Pinaglaban Memorial Shrine ijay San Juan, Andres Bonifacio Monument Balintawak Cloverleaf Quezon City yung sa Balintawak dito no sumrekte apo di Metro Manila dito aglikaw sadjay sumangat nga aglikaw ijay ti ayan ti Balintawak gagayem kay ngabsat paset ti Quezon City apo adapay Andres Bonifacio Monument iti Bonifacio Global City ijay tagig when Bonifacio di Global City DJ mauawagan ti Bonifacio nga paset apo iti syudad ti Tagig gagayem kay kamsat National Historical Commission of the Philippines Museo gagayem kamsat deti paglilitis ni Bonifacio Maragondon Cavite okay jaka mo no napatigpay apo kadagiti agad-adal ti pakasaritaan digiti banwar tayo da Bonifacio da Rizal gagayem kamsat Mabini kakailyan jaka mo na amuda pa basta latan siguro tila amudan piyesta opisyal awang klase awang sirrek even pangupisinaan but handa mo digiti pakasaritaan digitay digitoy ano tayo digitoy banwar gagihim ken kamsat nga rumbeng nga may palagip nga kasla di panangipalagip ni Presidente Bongbong Marcos nga dapat nga dayawen ni Andres Bonifacio Bonifacio Day ito yung aldaw Nobyembre 30 agtapos gagihim ken kamsat kabayatan na adadeti nagbali na pong arakurak ti may isang health expert gagayem kamsat diba parang nakaluklukay tayo no may panggip di COVID-19 di pagsasaritaan ngem sigon iti dati nga health expert posible kano nga makaran ti COVID-19 ti agarup siya mapula porsyento kaditi Pilipino nga dagitoy ket saan nga na-detect ti gobyerno gapo iti limitasyon. Según kini Dr. John Wong, founder ti Health Research Institute Epimetrics Incorporated, nuti datos apo nga pagsasaritaan base apo iti
modeling estimates nga nayuswat Babent Institute of Health Metrics and Evaluation may sa Global Health Research Center at University of Washington ti parawag na gagayem kamsat mamati nga no maakaran tayo kada iti virus nga virus ket nakarecover maaddaan deti apo ti natural nga immunity kontra iti detoy no nakapsot ti dose para iti infection infection laeng nga po ket nainawat ti maysa nga tao mabalin nga saan to nga makaumanay tapno mabukel wenno buklen ti bagi tayo ti immunity isut gapuna nga saan nya agbayag idagdama nakapukos ti gobyerno iti panakabakuna dagiti unvaccinated. Idagdama at the 64% pa ilang di 64% pa ilang di populasyon ti Pagilian ti nakaawat ti primary series ti anti-COVID vaccine. Inayon ni Wong nga ti panang determinar ket rumbeng adda iti endemic stage ti maysa nga Pagilian nga saan nga uno sa dinno nga acceptable limits digitay hospitalization ken death rates pakasiknan iti COVID. Gagahiyem keng kamsat. So di jaya po ti mapagamamkan adda pela porsyento adda pela ti tsansa nga ti 50% ket mabalin nya maakaran iti COVID. Okay, kabayatan na gyaman tayo abot iti TMT Construction Company iti 48A Kabungan North Lawag City babayan ken ni Sangguniang Bayan member Honorable Telwin Tapawan na kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much, Ma'am Erlinda Ferminhood, Barangay Nagdikwan Pasukin, Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii, Mr. Onopre Drupan, iti Wayanay, Hawaii, ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte, ni Dr. Alan Thailand, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, ini number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nada marikrik na apo, mabalin nyo mapan i-consultar reta ken ni Dr. Alan Thailand. Thank you very much, Pugad Lawin Carvas Aircon Service, iti Balintawak Street, Lawag City, babayan ken ni Engineer Neil Jose, ni Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Mr. Henry Afaga, iti Pennsylvania, Estados Unidos, ni Mrs. Lydia Raquel ken Gigi Raquel iti Gigi Raquel Turner manipo diti Maui, Hawaii. Ken thank you very much Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, San Nicolas, Ilocos Norte. Okay, dito na po nga pumakada kami sapsapa mi ti Mang Recap iti programa tayo damdamag ni Berto gapo kada iti masapa apo nga adda iti lakaden mi ken ni technical ni controller tayo ni Maki. Okay, dito nga dapat ipagamyo ni Robert Berto de la Cruz iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaay nga malem ti Lunes tayo amin na sapa uno Miyerkules tayo amin na sapada agyaman kamting kay panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar, inintero ang inyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipa. Agtimek tayo kakailian, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto! Kakailan, at iti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan dagiti tarken tayo, iti daytoy a panagtutudo. Yes, kadagitay ang tataraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan luang kalding ken karnero po dagitay ket masapol nga ikan tayo iti agapulak kada iti kumadalong nga ipainom tayo ket hang agapo kadagitay stagnant waters kadagitay pagpupunipunan dagitay itlog ti igyas no Juan ket no umo na makita mi nakuptong pero pandangan nga managinom de kataraken at timet na basa di kipot na mapurgami nga dagos no haday di apo so nga ken dito pinagtutudo na nakilamanan na sa sunod dito Robert dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparngit tayo taigit ni karayanen nga no aglayos ket ma-overflow na karayan
manida makarukat na nakagalot na, why not igalot sila ingan di asideg di balbalay yung mga ramig kay temporaryo ang paglinungan da. Adtoy digiti umiso nga aramid tapno di kasta matagiben nga nasalon at ti agong. So, dagito'y sumaganat nga talo nga tips kaya't may panggit iti panang tagiben, iti agong tayo, bueno, dagito'y nose. Umuna, nuwad da pa nakabalin na, kaya't liklikan tayo, dagitay asok, polusyon, dagitay nakakaro nga amot, nga mabalin nga makasayir, kaya't makairita, iti agong tayo. No, saan tayo maliklikan, kaya't ituloy-tuloy tayo kung mga rod, iti panagusar tayo, iti face mask nga nairugi tayo, iti simangpet tayo iti pandemya. Iti face mask, kaya't agbalin nga proteksyon laban kadito nga polusyon, germs, virus, bacteria, tapos saan tayo nga hanlay nga COVID, kundi kaya't pati sakit nga tonsillitis, kada pharyngitis, kaya't maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamodyanan na, iti panang daldalus, iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, when lulupot, tapos dalusan tayo, iti agong tayo, when no, mabalin tayo met nga templa, iti pangdalus tayo, dahito'y kaya't babayan iti panagusar tayo ti nadalos nga danom, may kati isang kabasit nga asin, isang kabasit nga baking soda, kaya't babayan iti panagusar iti hiringgilya, mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips ngayon na may share kada kayo no kasano nga tagibenen, dagitoy agong tayo. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasok ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken nasae masugat. Tinapalabas. Sabali pa agundaway papagayam kablawan da kayo itinagasat nga malem ti Miyerkules tay amin sa ngapada. Petsa 30 di bulan ti Nobyembre 2022. Idanon ti ENR online ti sabali man na parang ti programa tayo Tinapalabas. Medyo nga rin tipagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwatay di technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno idanon ni ti panakaituloy nga may basa di surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biyag ni pagayam tayo amante. Ngayon kasangwan at papagayam ngayon ti ituloy nga ibasa ti surat ni amante agyaman tayo karili sumaganad. TMT Construction Company, di Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, babaen kini
Sangguniang Bayan Member Honorable Telwin Tapawan, kaming iti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa kini Ma'am Erlinda Perminhood, iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Nadali iti mariklik nayo apo nga kayo konsultar, sindadaan ni Dr. Alan Taylan, nga mga komodar kada kayo, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Car Bus Aircon Service, nga masarakan ti Balintawak Street, babayan kini Engineer Nel Jose. Kada problema po iti panaglamiis di aircon di kiti lugan nyo, basyo, mapan nyo lang konsultar dito iti Pugad Lawin Car Bus Aircon Service, masarangan na po iti Balintawak Street, dito Siyudad Tilawag. Thank you very much kada Mr. Joe Agtarap, kani Mrs. Millie Espirito Agtarap, iti Barangay 48A Kabungaan North. Gagayem condolence ti Pamilya Agtarap, adada ita dito Pilipinas from Iba Beach, Hawaii. Agyaman tayo kani Mr. Henry Afaga, iti Pennsylvania, Estados Unidos. Thank you kani Mrs. Lydia Raquel, kani Gigi Raquel Turner, manigo diti Maui, Hawaii. Kagronan pa hindi pagyamanan ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Daytoyen tinurore di kiti agisem kariti daan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration, manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kanato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito yung Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae, pakiramanan di ginuding ka nagtutubo, dayto titurungim. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito, imported nga RTWs, kasti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado kay pagpilyan yung gowns sa babae, kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa kariti cosmetic products, or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken tiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City.
Kasangwanan yun ituloy nga ibasa dari surat di pagayam tayo amante. Kablawan tayo di manarima nagbibuya kada tayo ni Jocelyn De Luna ijay Metro Manila. Ading ko nga ni Dorocha de la Cruz. Ang ni Dorocha ang ading daw ang magbibigay ng pamasko. Ita nga Pasko maki so nga agsagana dito ading ading Christmas tatak at ading ti agpapasko okay kablawan tayo pa ni Comadre Ermelinda Corpus kada je Hong Kong ni Lucky Dan dito nag-share po ni CJ Basilio ni Eldritch Delepino Pellegrino Eldritz, thank you very much. Ni Apo Barangay Chairman Henoruso Palumares dita Dingras, Ilocos Norte, ni Glenn Ancheta nga manarimaan ni Tibuya na. Thank you very much. At tuwing aruden ti may katlon nga paset dahil surat nga nakay palaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat ni pagayam tayo amante. Nayawid ni Nanang iti pagtengan manipo dito ospital babayin ti tulong ni Manong Victor. Ti tricycle driver nga nakasaysaya at launay, Manong Robert. Ketkas bilin ti doktor sa anen niya makapan wenno makapan ni Nanang iti tiyendaan nga sadyay nga aglako. Kapilitan kabsat, lalaki man ti kinatao. Nupay addabain ko idi ununana, siya kun tinangituloy iti negosyo ni Nanang. Insuro ni Nanang no sa dinno ti pagkumpraan wenno pagangkatak kadagiti nateng. Adu digiti nasdaaw. Adu digiti immisem iti bangir-bangir. Nga maddamet digiti nangitag-ay iti abagada. Idinto nga addapay digiti nang dayaw kanya. Kunakas ti maysa nga pagangangkatak iti nateng nga aggapu iti kabangiba nga ili. Nasayaat man barok ta mapanunot mo. Nga si kanti mangituloy gaputa agsakit metten ti inam. Kumusta nga ruden ti panagadal mo? Saan na ka makasungbat dagos? Nagsardeng ako ni ti panangadal ko nana. Aon ti mabalin gaputa. Awamit sa bali nga mangisakad ti panagbiag mi no sana siya. Ay, aristaya. Ala, sapay ta bendisyonan na kati Apo. Sapay ta ti Diyos ti mang tarabay ken kay ti deto nga ububraem. Ngem para kanya kanak ko, no addagun daway mo, ituloy mo ti agadal. Nainyinaan niya pamagbaga, iti di ka kaano, aparswa, Manong Robert. Adu nga rigat, tuok ti sinagabak. Iti tawen ko idi nga sa nga pulo ket maysa, Manong Robert. Iti rogik, ti mapanaglako iti nateng, iti tiyandaan. Ti pwesto nga upaan ni Nanang, isumet laing iti pwesto. Ngamin ko nada sayang. Manmanudig iti may kantigundaway nga makaalay iti pwesto. Agingga nga nagbalinen nga master ko iti panaglako iti nateng iti tiyandaan. Amukmetten ti mapangkupagkumpraan wenno pagangkatan. Iti pa nagtulid ti panawen, Manong Robert. Masansan ti umay ni Manong Victor. Ti lalaki nga nang tultulong ka na kami, bayat ti kaadda ni Nanang iti ospital. Kaasi ni Apo Dios medyo sumaysaya at metten ti kasasaad ni Nanang kadagiti agundaway. Naabrut nanti panagkutong ti bagina. At damit din digiti gundaway nga umay sumarsarong karkanyak iti mismo nga tiyandaan. Ket nukas ta nga umay ni Manong Victor wenno ti tricycle ni Manong Victor tilugan na. Masansan niya pumasyar ni Manong Victor. Nupay kastapay laing ti edad ko idi madlaw ken maawatak ti gagem ni Manong Victor ken ni Nanang Manong Robert.
House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan tayo di shower rooms Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar para iti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayam Lawag City kukuha kinamat matunan kami sa Mrs. Rexy Buyat Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian para iti dito malipatan na palagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort para iti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282 Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong mapapaung kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Naglabas pa rin aldaw, Manong Robert. Edi may isa nga sumipnget. Agi tartarimaan na gidin kaditi gargaret pakiramanan digiti saan ko nga nalako anating. Edi mismo nga pwesto kiti tiyandaan. Edi sumungad dananang ken ni Manong Victor. Api nga da kayo nang. Wala ti doktor idi nga saan yung unay kanayunin ti umay dito tiyandaan ta mabalin niya makasagrap kayo makasagap kayo iti mikrobyo nga adada nga mangi tonde iti panagsakit yo. Manong Victor, si kamanen tinagluganan ni nanang. Kinunak? Wen, umay da ka sunduen ta rumwarteo ka dananang mo. Adda ka di okasyon? Awan met ngem. Ada na pati kapag sasaritaan tayo. Kasta ka di. Sige. Alaklaing ti arinula nga pagikarkargaak ka di paglakwak. Iyawit ko. Ken kumutak di kiti nating nga di ko nalahat ko. Mapantayon iti kunayo nga
papanantay. Kinunak, nakaisi-isem ni nanang, nakaragragsak, timaan ninawak iti rupa na iti daydi agundaway, nga uremet ni Manong Victor. Dita nga rod manong nga napang kami ti may sa apanganan. Pinili da ti medyo naiputong nga lamisaan. Wenno adayo ka riti sa bali a customers. Open air tinasao nga pagpapanganan. Imadaan da ka riti kakaima sa putahe. Anya ti kayat mo? Amante. Sa ludsud ni Manong Victor. Ay, uray anya ngem paborito namin ti kare-kare. And sabaw. Kaya't ko kumati bulalo. Kinunak. Okay? O siga. Sika Marga. Nga ti kayat mo. Kinunanakin ni nanang. No anya ti order. Misukat lata kanya kon. Makisirak tulat na ni ti bulalo keng kare-kare ni amante. Kinunana. Nagkinita da nadlaw kulat ta ti panaginisem da. Nasamit nga isem ti makita iti bibig ni nanang. Kastamet ken ni Manong Victor iti daydi agundaway. Naited nga rod ti order iti servidora. Ket idi makalikod, nagtimek ni Manong Victor ket kastoy ti balikas na. Adda ipudnumiken ka. Anya deta? Anya deta Manong? Kinitanak ni nanang. Amante, sapay ta saan ka nga mabigbig lang. Sikat yung muna nga makaamboy ti deto eh. Sikat yung muna nga pangipudnuan mita, anak ka nga ron. Anya nga min deta nanang, sandak ko mga paggagare. Ibagayo ko man no anya deta. Agayan ayat kaming kaninanang mo. Inaklunan ti ayat ko. So nga, mabalin nga ka diti masungsungad nga aldaw. Makipagnaedaktong ka na kayo. Iyawit ko iti balayo ti tricycle ko. Patarimaan tayo basit ti balaya pagiran nyo. Pasimentaw tayo ti datar ko. Pasayaat tayo diti kwarto. Kasta ka di. Nabiglaak nga kasla mabaina kiti panangipudno da ti relasyon na kanya, Manong Robert. Sapay ko matamaawat mo, anak ko. Ken mabaling ka di nga. Saanin niya Manong ti awag mo kini Victor? Anya nga rin ti iawag ko ken kuana. Mabalin niya uncle wenno tito. Ngamin ket makipagnedtong kadata. Kasladya kam mo no anya ti aramide kiti daydi agundaway. Ngamin kabsat nagayat ti dinina ni nanang ko. Nga siyak ti bunga daydi nga ayat. Ngem na ikulbo. Inyawid na ti sikug na nga siyak daydi nga sikug. Nga isu ti mitsa tinanggurguraan da ken kuana. Amangan no sa balin tumanen nga sumukot agura. Ti agari ka dagiti kakabagyan na kang runan na dagiti naganak ken kuana. No umay sumangpet ni Manong Victor di pagtaengan ni. Dayta idi ti kaamak ko Manong Robert. Pandangan mi nagtultuloy ti istorya. Nga dito'y nga maaninawam ti kinaragsak dananang kani Tito Victor, Manong Robert. Tito ko nakunta, isumit ti kayat da nga yawag ko. Saan kumit nga rin nga kayat nga, supringin nida. Na istorya ni Manong ni Tito Victor ti kabibiyag na. Isu nagayam ket pinanawan ti asawa na. Saan da nga nagkalisa iti asawa na gaputa. Adda petisyon na nga mapan, iti balasyo tao. Babaen ka iti naganak ken ko na. Dita ti palawag na.
Isu nga inpalawag na kanyak nga saan niya mabalinyag kalaysada kaninana. Gaputa, ure na ti panagkurri ti petisyon. Wenno pan nakaala na iti balasyo tao. Awan ti nabalinak, jak mabalinya kunak. Timang kontra, wenno, saan niya umanamo? Tadyak met maited tiragsak ti inak, Manong Robert. Imanamo aklatan. Nalpas dedi nga panagsasango mi anangan intulnog na kami ni Manong Victor. Irisang wanak sakbay nga pimanaw, inagkan na ni Nanang. Agan-anad kayo ha. Oras sa anin na mabayag. Ibagak to ni kabalay ko nga kabsat ko nga maya kung makipag-net ka na kayo. Gimasapol nga ornusen tayo pa iti pagiyanan niyo. O sige, oras si kagan-anad kami iti panagawid mo ha. Kinuna ni Nanang. Madamdama pa'y nagbanurburen ti motorsiklo nga nasidekaran wenno tricycle ni Tito Victor, Manong Robert. Iri kaadami ti uneg ti pagtengan. Maawat mo ka dinit laeng ni Victor nga agbalin niya. Asawa, wenno agbalinen niya ama. Amok anak ko nga kaili mo met ti mandaan iti ama. Nasingpit met ti panagkitak ni Victor. Ket pinagkarik nga, awatin na ka. Nakas anak na. So nga, pangasim, edad mo kumatigundaway kanya. Tigundaway nga agragsakat. Balikas ni Nana. Saan ko nga supringin, Nanang? Daeng, kasla maamakak nga. Agdukpo urmaninti. Uyaw, adu nga klase ti sao nga, maipaiken ka, nga pakairamana. Kinuna, orisyak, sinagana akong deta, aglalo ka digiti kakabagyan, tiri kakabsat ko kinure digiti naganak kanya. Ngem, saan nga isuda ti pampanunutek? Ti panunutek kita dati kabadangak, adati kabadangak nga mangisaka di tibiyan. Deta ti numero 1 nga rason no apay nga inaklon ko ni Victor. Masigurado ka na singpet gabuta na paniknikan tamet tindeta. Ket sapay la kumaanak ko. Agbuyog ta nga agkararag nga saan niya agbalbaliw ti kinasayaat ni Victor. Kanata. Dinagbayag, Manong Robert. Ditan niya mayin nakipagnaed ni Tito Victor kada kami kaninana. Kas tininamnama agsasamusam manen nga uyaw, pambasagid, tinalakam mi nga agina pakairamanan ni Tito Victor. Masawa ka no ni Tito Victor iti balot ti si bibiyag. Wenno nagtumpong digiti dua nga balo iti si bibiyag. Gaputa pinanawan met ti asawa na ni Tito Victor. Nupay kasta nagbalina na pakumbabada. Awan digiti sinumbatan da nga pamabalaw wenno pan nakauyaw na. Saan da nga nakiapa. Naanayas ti panagyan iti unek ti pagtengan mi nupay adu digiti umsiken uyaw. Numapanen agpasada ni Tito Victor aglugan akmeten ket itulod na kiti tiyandaan. Tapnon ti kasta aglako akit tinateng. Idinto nga ni Nanang ket umay nasukunen no ti aldaw. Ket umay dak sarungkaran wenno balunan iti tiyandaan. Agsasango kaminto na mangan. Kasta iti taray ti biyag. Ngayon mi. Agingga nga makaumay metten wenno makanayon metten ni Nanang ti umay iti tiyandaan. Nopay an-anawaen mi ket ni Tito Victor. Gapo nga ro di tinagbalin niya bala agken kwa na iti doktor. Nya saan niya masapul nga aguper no agbayag iti tiyandaan gaputa mabalin niya dumikar ti nasakit na. Ngem kay kayat na sa giant niya pangururayan ken ni Tito Victor. Tapno ti kasta agkukuyog kami tumanen nga agawid. No adda kami ti uneg ti pagtengan awan umaspi nga ragsak. Kasla kam lapudpud no nga agkakapamilya.
Ngem no adda kami tiruar, makitam latta digiti tao nga kasla kontra, iti kaadda ti relasyon da tata o da Tito Victor ken ni Nanang. Ngem di miingkan kano digitoy, Manong Robert. Napalabas tinasuro ka makatawen. Agtawen ak idin iti sangapulo kitupat, Manong Robert. Idi maokaganen ti papeles ni Tito Victor nga mapani jay balasyo tao. Sa ano na yan nagbayag ti proseso, nakurang siguro nga 7 a bulan. Nakapan ni Tito Victor iti Hawaii. Dito'y nga nagkariken ni Nanang nga nulakit ti maikan dinapinta sa tsansa. Agawid kito may naikasar ni Nanang. Ket di dan tumiten nga ilakad na ti papeles na. Tapnon tigas tamaalan na di balasyo tao. Naladingit ti inak. Ini pa nagpakada ni Tito Victor ken Oresya. Bantayam nga nalaing ni Nanang mo amante. Anawain ka digiti may pawil ken kuana. Karit ka na kayo. Aggaggageta kiti lugar pa pala. Para ka na kayo nga doon. Tangronaan na keng kamargan. Ay ayating kaunay-unay. Ket sapay kumata. Bendisyonan nak ti Diyos iti lugar pa pala. Tapno adad dapay makatulong. Balikas ni Tito Victor. Uri la makalwa ti inak. Ket inarakop na ni Tito Victor. Agyamanak ti sasambay ko iti biyak ko. Sapay ko ma-Victor ta matumpal mo digiti ka. Sapay ko ma-Victor ta. Di na kamlip-lipatan kinyaman ting anak ko. Kaslasikan ti pudpud nung amana. May isa kayo na pamilya. Nasakit to lakit di kanya kinauray ang uray ni amante. No, at sa baling pakapayante. Balikas ni Nanang. Nagkari nga kurang nalag sa pata ni Tito Victor. Nga awan to ti agbali uret dan di balasyo tao. Napatuloy nga rod, Manong Robert, iti panagturong ni Tito Victor iti balasyo tao. Kasangwanan niya ituloy tayong ibasa diti surat ni Amante, giyaman tayo ka ditsong maganad. TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, babangkin Honorable Telwin Tapawan. Ni Ma'am Erlinda Ferminhu di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onopre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. No, at darikrik na inyo papagayam, mabalin nyo ikonsultar deta kay ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much iti Pugad Lawin Carbus Aircon Service nga masarakan ti Balintawak Street ti Sudad Tilawag, babayan ka ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa kada Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap iti Eva Beach, Hawaii. Thank you very much kay ni Mr. Henry Afaga iti Pennsylvania, Estados Unidos. Agyaman tayo kay ni Mrs. Lydia Raquel kay ni Gigi Raquel Turner, manipoda po iti Maui, Hawaii. Kaya nagyaman tayo kay ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti San Nicolas, Ilocos Norte. Kaya't kuman nga yibkas iti kablaaw ko kada kayo amin nga kailyak iti Ilimi Abacara, Ilocos Norte, iti panangrambag tayo, iti panagfiesta tayo itangatawen. Happy Bakbakara Festival to all. Sapay kuma tada ito'y nga pasken ket nakabirbirtod ket ikan na tayo pay iti adupay nga grasya ni Apo Diyos ang marswa. Regards to all, Agbyag Bakara. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga paragtutudo, agra iramanen ti sakita dingge. Dumngeg tayo kay ni Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Sudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga
digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo, dito may iwasan talaga. Awara na niyan, di lamok ket dalatad ta. So importante kung nata yun, prevention, Sir Robert. And importante pa, pabigsahin ta di naturalesa tayo, no? 90% met ket di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yan, digiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga kung nata mo yan, blood pressure, blood sugar, body weight, no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. At dami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ngem napigsada nagurigor ang damit nga makarik na ti madi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tatlong tikasta, matagiben, ti karabukob. Ito'y sumaganan, kaya tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, ito'y karabukob, kagraman, ito'y niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukkaw, saan ang panagpwerpwersa, nuwag sao. The most comfortable voice ko man, di usarin tayo, tapno saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, kaya't maitunda, itiin tayo, panagpaparaw. May kadua, kaya't dito'y panagdaldalos, tingiwan tayo, dito'y kanayon, nga bilin, dito'y dentista tayo, nga agsipilyo, mamintro, iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo kaya maliklikan tayo ti anyaman nga infection, sunline nga infection iti ngipin, kundi kaya infection iti dila kaya dagito igugot tayo. May katlo kaya iti panangliklik, iti panagsigarilyo, panagtabako, kaya panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy kaya most common nga mangited iti cancer iti karabuko wenno throat tayo. So dagito iti kita talo nga tips nga mabalin ko nga maipaga no kasano nga matagiben daytoy niwat ken daytoy karabukop tayo. Naragsak nga ba nagbuybuya ni Comadre Rowena Dingal ken ni Compadre Valentin Dingal Jr. iti isla ti Hawaii. Thank you very much for watching, Comadre, Compadre. Kumusta kayo amin? Ituloy tayo may basa dito surat ni Pagayam tayo Amante. Alis to ti panagtulid ti panawen. Di napuputan agdo atawenen ni Tito Victor, irisla ti Hawaii, Manong Robert. Tinungpal na di Karina, nagawid ket nagkalaysa da kininanang. Ngem simple laeng nga kalaysa. Saan niya ti simbaan no di ket itibay sa nga huwes. Kalpasan ti kalaysa, nagturong dagiti nanganak, pakairamanan mi, iti may sa nga restaurant. Napan ni nanang nagayab ka dagiti. Kakabagyan na, aglalo dagiti naganak ken kwa na. Ngem napabainan laeng gaputa. Danda ni Dida in kaso. Dahito iti rason no apay nga saan na ngay nayaban ni Tito Victory di Mapan. Gaputa, adda ti panagpangadwana nga saan da nga ikaso. Dakda kami nga rod kininanang para iti puder mi. Wenno partido mi. Adda di sumagmamano nga kakabagyan ngem. Adayon nga kakabagyan. Awan di iti nasingin. Papagayam ni nanang ken kakabagyan. Kastamit ten kakabagyan. Ni Tito Victor. Nupay kasta, nagbalin nga naragsak. Ti pan nakaselebrar ti kalaysa ti inak. Ken ni Tito Victor, Manong Robert.
nga nagsubli ni Tito Victor, iti Hawaii, iti dedi nga bakasyon na, iti panang ikarasar na kaninanang. Inpan na iti balay mi, dedi tricycle na. Nakayon timang paypasada iti deto eh. Ngamin ket, awamitin timang kasango. Andamitin niya kaya iti balay, nga usaren. So nga, paypasada mon marga. Ta isupay ti masapulan na nga para ka na kayo. Nagyaman ni nanang, nagyaman kami italik mo. Amok nga napatigting ka dito nga tricycle gaputa. Sungarod ti pinagsapsapol mo. Talagang napatig kanyak. Ngamin ket, sagot di tinaganak kanyak deta, edi makiasawa ka, di mo na nga asawa. Ngayon tinanawan na ka. Iso nga, ada sentimental value na deta. O sige, mangkita kami ti driver ta may pasada ken ada service ni amante nga mapaniti tiyandaan ken uri siyak met ken ano mapanak ay pumarga aya di ka di pala makaumanay aya ti may ited nga allowance mo tapnon mapangkapela ti tiyandaan bay amon ken ni amante ta kabalinan na met ten sang ka di amante uwen tito kabalinak ngamin narwamakon uri no sa anak ka nakaturpos amok meten di mang kwenta iti supli ken bayad di kiti nating nga gatangek. Kinunak, sige gan anos kayo. Barbaring no degdegan ti apo ti bendisyon ket maka lung out tayo. Sabagay at damit ti pakakitaan ta nabalbaliwa meten ti balay. Ken kasaritam tun ti agtagi ko iti deti luti marga ta. No kayat na nga iti tinababa gatangin tayo. Balikas ni Tito Victor. When kabsat na karagragsak kami karigdi agundaway, nupay, saan latta nga nasaya at digiti naganak ni nanang kada kami. Alis tulat ta ti panagtulid ti aldaw, Manong Robert. Agingga nga narugyanen ta nakapag-citizenen ni Tito Victor. Narugyanen ti panakay proseso ti papeles ni nanang. Di ta kabsat niya nakaragragsak ti inak. Amok ka naragsak gapot na papanadanunen ti asawa na. Uwen no ti may ikadwa lalaki nga nangitalkan na iti ayat na. Kasanuak no nga runin wag may saak no kas pagarigan nanang. Anyan ti kabuting mo? Saan met nga nakabutbuting dito ayantan? Saan tan niya kabuting ti bagyo? Saan mo niya kabuting ti bagyo ta? Nalagdamit tin ti balay. Ken, adamit tin dakkel nga punam. Gapo iti inted ken ka ni Victor. So nga, awan ti danag. Sika, awan ka di pa iti girlfriend mo? Inyangaw ni nanang. Di tala nga napanunot ko pagayam ko. Nga, dumaini akon agtawen ti 20. Sa nga pulo ket siyamen ti tawen ko iti dedi nga tawen. Ngem tiyak pa'y napadasan ti nakiinayat, Manong Robert. Awan pa'y nang, ada damit ngamin nga ti panaglako ti nating ti ububraek. Kras, awan pa'y. Ay, damit nang. Api aya, kinunak. Kitwen nata kadanag mo iti panagmaymaysam no kas pagarigan mapagasata na kamapandumanong ken ni Titong Victory J. Hawaii. Di umasawa kan tadakadwam. Kantyaw ni nanang kanyak. Nagkatawa ak. Saan? Sa anak nga agasawa? Sa anak nga agdardaras nga agasawa. Or urayek met ati panang petisyon mo to kanyak no kas pagarigan. Kinunak Manong Robert ket dita nga nagdanggay kami nga nagkatkatawa kini nanang gapu karit istoryame. Di napuputan ti panagtulid ti panawen, Manong Robert. Dita kabsat nga napagasatan niya talaga ti inak nga napan ni Jibalasyo taaw. Napan nagpakada kadagiti naganak ken kuana. Kaasi ni Apo Dios pinastrek
Ken. Diningig da ti panagpakada na. Nagsangsangit ti inak. Kasta unay nga luluwa na. Iti sangwanan digiti naganak ken kwa na kinure digiti dua kakabsat na. Nakasangit damit. Dito'y nga kasla na riknak nga limagan ti riknada ken ni nanang. Gapu siguro ta, mapanin iti balasyo tao, Manong Robert. Sakbay ti panag-flight ni nanang nangarami di ti wenno nangangay ti maysa nga despedida party. Ket dito'y nga damo digiti naganak ken kwa na. Ti matendar iti pasken, iti mismo nga pagtengan ni. Iti day di nga tawin ko nga dandani 20 Manong Robert. Ditan niya, wenno dita ti kaunaan, nga nakitak nga imadak digiti kakabagyan ti inak. Adu digiti nasdaaw, adu digiti immisem, adu met digiti nagmisuot. Nga kasla, di da makapamati, iti panagbaliw ti puloy ti angin, iti relasyon ti nagbaitan dananang ken digiti naganak ken kuana. Napanyarod ni nanang iti balasoy taaw wenno ti isla ti Hawaii. Nagbalin niya nalukay ti panagyan ko. Ngem jak liniwatan ti wenno jak insardeng ti negosyo nga panaglakoy ti nating no pay lalaki ak Manong Robert. Nagtultuloy deta. Awameten ti problema kiti agserbi ken maurnong kun amin niya masapulak wenno maganansyak kadagiti agundaway. Daksang gasat kabsat ko tay di aginem abulan ni nanang ejay Hawaii pimusay ti inana. Napalalo nga sangsangit ni nanang idi tawag ko ken kuana nga pimusayen. Tidakkel na. Ngem saan na nga may kari nga makaawid gaputa. Amangan ta sana palubusan ti pagtrabahuan na kakuta kasirserek na. Nupay kasta ing karina nga mangted iti kantidad. Babaen iti tulong ni Tito Victor. Kapsat ko. Napanak nga ro iti pagtengan dananang idi maawat ko ti $1,000 ngayon pawitda. Inyawat ko kadigiti kakabsat na. Ladingitin nita. Saan ka nga makaawid ni nanang, angkel, auntie? Ngamingkit. Kasirsirik na iti trabaho. Saan da nga palubusan? Dito nga kantidad kit inpawit na tapno umay ko ipan niya agserbi. Hindi pupusan niyo na ng lola. So nga, awatin niyo kuma. Inawat da. Bayan ta, tawagan minto ni nanang mo kit agyaman kami. Thank you very much samante ah. Thank you. Tinawagak ti bangkay. Inta na mitim ko ti may karika ko iti pagarian ti Apo. Sapay ta, alain ti Apo ti kararuam. Kit agtal aginanaka si tataningin yan. Kinunak, nagpakadaak ngamin ket saan ko pwede nga naisagana ti pangmalem ko, Manong Robert. Inbagada nga, mapanak to kano kabigatan nata, tulagin min, tipan na kay punpun ti minatay mi. Nasda awak kabsat. Apay nga tanga karaman akmet ken. Dati-dati ket no lumabas sa kiti sangot ti balay dananang ket adda digiti mangeg ko nga pasagid wenno uyaw. Ngem itakit kasla nakapatpatega kung kadakwada. Kasla namin pinsan niya napunasen. Dahil di pa nagbaling ko nga pabelo tigura. E di nagbaetan dananang ken digiti kakabagyan na, Manong Robert. Naitabon niya rin ti bangkay, Manong Robert, babayan iti tulong da Tito Victor kininanang. Kaputa saan lang aday ditin paeda nang ipakamakam da pwede sa bali a kantidad. Tapnon ti kasta da mausara.
Iti agdama manong Robert, ada anak meten iti asawa wenno pamilya. Adan kami ni may isang anak. Nasawak ti anak ti padami nga aglaklako iti nateng. Naragsakak gaputa. Awam met di may bagbagan ni nana nga problema na. Yung kasla, saan na niya kayat nga lain nakpay di panlaso tao gaputa. Kung ano bumakit da, ken lumakay da agawid dan tumit laing dito pagilya na Pilipinas. Dito yan nga gibusak dito surat ko nga nakay palaunan ti pakasaritaan ti biyag ko. Wenno napalabas ko. Agyaman ak manong Robert iti panang ibasa mi ti dito nga surat ko. Iti pagayam mo amante. Agyaman ak pagayam ko amante di pa nagsurat mo iti programa tayo tinapalabas. Nabindas nga pakasaritaan ko nakta adu ti mapidot nga adal. Te kunada saan niya ti kamaliti tao ti kitaem no diket ti mabalin niya maitulong mo keng kuana tapnon ti kasta makabangon iti nakaidarurusan na wenno naka itikleban na. Di ba ada diri ka kasjay? Kasta ti nagbalin nga gasat. Ti gasat yung agina. Ti pan nakauyaw pan nakumumsiyo ket nagbunga iti napintas. Gapoy ti gura de tinam nga nagsiko kabalasan. So nga, iti makangeg iti deting istorya, kay kunatayon, saan niya ti kamaliti pada te nga tao ti pagibasaran, gaputa. Mabalin niya mamulipay wenno mabalbaliwan pa iti tao, kari iti masungad niya daw. Ulitek pagayam ko amante ti agyaman iti panagsurat mo iti programa tayo. Dito nga rin ako nga pumakada kami iti programa Tina Palabas. Dahil iti bagayam yun ni Robert de la Cruz. Kaya doon tayo iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Miyerkules tayo amin na sa napada. Agyaman kam ting kay paragdingig ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.